Moi, attendons pour un moment. Nul n'a demandé à naître. Nous sommes tous habitants de la planète bleue. Planète née selon la science pour la création divine. Peu importe notre couleur de peau, notre appartenance ethnico-culturelle ou religieuse, nous sommes tous soumis et entourés par les quatre éléments qui font notre vie. La terre, l'air, l'eau et le feu. Alors, aimons-nous et acceptons-nous, car nous sommes tous des êtres humains. Que me con le menet, le premier, un tueur bon, mon échappé. Se non ci facciamo domande e non chiediamo risposte, avremo sempre paura. La conoscenza è la soluzione. I want to just give you an advice. Travel. Travel as much as you can. If you cannot travel, meet and welcome foreigners and refugees and migrants in your own country. It's the only way to fight xenophobia. This only way is to know the others and to accept their differences and the differences among our and other cultures. To build, through tolerance, coexistence and cooperation, a better world. The world, this world is sick. It's our duty to heal it. Spreading knowledge and love through education and truth. Heal the world, and I wish you to be free. Quelle que soit notre couleur, notre origine ou notre race, nous n'y aidons pas à la vie et nous n'y aidons pas à la vie. Alors nous n'y aidons pas à la vie, nous n'y aidons pas à la vie, nous n'y aidons pas à la vie. Parce que nous n'y aidons pas à la vie. Ne reste plus qu'une fraternité réelle à laquelle il n'y a aucun obstacle. Les préjugés sont propres à l'homme, mais l'échange sincère seul permet de connaître et d'aimer son prochain ainsi que de l'apprécier à sa juste valeur. Égo malgré la diversité, telle devrait être la devise de notre planète.
C'est dans la nature de l'homme d'avoir peur ou d'être intrigué de par ce qu'il ne connaît pas. Moi, je m'en suis servi, j'en ai fait ma force et ma personnalité. J'ai eu la chance d'être confrontée à toutes sortes de milieux, que ce soit social et culturel. Je suis française, mais je suis surtout un peu de chaque personne ayant croisé mon chemin. J'ai toujours considéré l'autre, et grâce à ça, aujourd'hui, je me considère alors à mon tour.